warnanya banyak sekali sisik naga di sini. Ya, semoga kita selalu sehat juga dengan tumbuh-tumbuhan yang Bunda berikan hanya gratis aja dan mudah dijumpai, dan begitu suburnya ya, dia tumbuh dengan akar kayu. Nah, batang-batang kayu yang udah lama, jadi semuanya banyak sisik naga. Semoga kita selalu sehat dan bahagia selalu. Amin. Di sini banyak juga yang ada di pinggiran itu. Semuanya ya, banyak ya. Sudah kita temui. Nah, inilah, wah banyaknya sekali. Kayu seperti ini. Kita dapatkan di sini nih teman-teman, lihatlah dari bawah. Wah, banyak sekali ya, jadi mudah kita dapatkan. Nah, inilah sisik naganya. Oke, jadi nanti Mardiana mau rebus untuk kesehatan lagi. Sungguh beruntung sekali ya, mudah didapatkan. Nah, lihat. Oke, akhirnya kita sudah. Inilah sisik naga yang Mardiana dapatkan. Sekarang Mardiana mau buat rebusan sisik naga lagi teman-teman. Ya, Mardiana hidupkan dulu ya. Isi air aja. Oke. Mardiana langsung simpan dulu, nggak masalah, langsung aja. Ya udah dicuci, jadi sekarang Mardiana rebus sisik naganya dulu. Oke, sisik naga ini ya manfaatnya pasti banyak teman-teman yang tahu. Untuk masalah mengatasi ya sariawan ya, tenggorokan, jadi buang panas dalam, untuk rematik, jadi untuk kesehatan di dalam tubuh kita ya sangat banyak sekali juga ya. Ya, semoga kita selalu sehat dengan tumbuh-tumbuhan yang Bunda berikan hanya gratis saja ya, mudah kita jumpai dan mudah kita dapatkan ya. Kita harus menunggu dulu, harus begitu nunggu selesai mendidih ya, warnanya udah berubah ya, kita tunggu dingin baru minum. Oke, yuk lihat, tunggu dulu. Akhirnya selesai juga ya, lihat dulu sisik naganya. Inilah warnanya berubah begini, masih mendidih ya teman-teman. Nah, inilah rebusannya. Daunnya. Oke, jadi Mardiana mau ambil dulu, minum dulu. Rasanya apa ya? Ya, rasanya daun ini rasanya asam dan ada pahitnya juga nih teman-teman. Oke, sekarang Mardiana mau simpan di gelas dulu. Ada daunnya, enggak masalah. Jadi manfaat dari air sisik naga ini untuk masalah gangguan pencernaan, masalah batuk juga, untuk rematik ya. Jadi banyak juga ya, buang panas dalam. Jadi manfaat untuk kesehatan kita banyak sekali. Jika yang menyukai video Mardiana, di like ya teman-teman. Semoga kita selalu sehat dan bahagia selalu atas minuman yang Bunda berikan, tumbuh-tumbuhan yang telah Bunda berikan begitu sempurnanya dan menyediakan untuk kita tumbuh-tumbuhan yang banyak manfaat untuk kesehatan kita. Amin.